מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ ג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא דף מ ב עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. זאגט די גמרא, געשטאנען די משנה, רבי אליעזר אומר אף תכשיטי נשים, אז תכשיטי נשים דאס איז included אויך, דאס הייסט די משנה האט שוין געברענגט זיבן זאכן וואס אויף זיי די הלכה איז אז טאמער דו האלסט זיי ביי זיך אינדערהיים ביסטו עובר בל יראה בל ימצא, אזוי האט רש י געלערנט. זאגט רבי אליעזר איך וויל צולייגן נאך איינס, א אכטע זאך, וואס איז דאס אף תכשיטי נשים? אויף דעם פרעגט די גמרא, תכשיטי נשים סלקא דעתך? איז עפעס א פראבלעם? מ'זאל האלטן jewelry אינדערהיים? מ'זאל האלטן בשמים אינדערהיים? וואס איז די פראבלעם? דאס האט דאך גארנישט מיט חמץ. נאר זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר וואס אלא אימא אף טיפולי נשים, וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז נישט תכשיטים, נישט צירונגען, אוודאי דאס קענסטו האלטן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, און עס נישט עובר זיין בל יראה בל ימצא, נאר וואס איך מיין צו זאגן איז זאכן וואס פרויען האבן זיך גענוצט, ווי creams מיט די סארט זאכן, דאס טאר איך נישט האלטן ביי זיך אינדערהיים. דאמר רב יהודה אמר רב, אזוי ווי רב יהודה אמר רב האט געזאגט, בנות ישראל שהגיעו לפרקן, די בנות ישראל וואס זענען געווארן, ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן זייערע האר, ולא הגיעו לשנים, אבער למעשה די יארן זענען זיי נאכנישט אנגעקומען, ס'הייסט זיי זענען נאכנישט געקומען צו די עלטער וואס וואלט זיי געדארפט וואקסן די הארן, איז דעמאלס בנות עניים טופלות אותן בסיד, כדי אראפצונעמען די האר, איז די בנות עניים, זיי האבן גענוצט סיד, זיי האבן דאס גענוצט אראפצונעמען די האר. בנות עשירים, די בנות עשירים וואס האבן זיי געטון? טופלין אותן בסולת, האבן זיי גענוצט מעהל, זיי האבן גענוצט דינע גוטע מעהל, און דאס האבן זיי גענומען כדי אראפצונעמען די האר. בנות מלכים, וואס האבן זיי געטון? בשמן המור, זיי האבן גענוצט שמן המור, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין די מגילה, שישה חדשים בשמן המור. פרעגט די גמרא, מאי שמן המור, וואס איז דער שמן המור וואס זיי האבן זיך גענוצט כדי אראפצונעמען די האר? איז רב הונא בריה דרב ירמי' אומר, סטחת, ס'איז עפעס א זאך וואס רש י זאגט לא ידעתי, איך ווייס נישט וואס ס'איז. רב ירמי' בר אבא אמר, שמן זית שלא הביא שליש, אז ס'איז שפעציעלע שמן זית פון olives וואס האבן נאכנישט הביא שליש, זענען נאכנישט געצייטיגט אפילו ביז צו א שליש, און מילא אזא סארט olive oil דאס האט מען גענוצט. תניא רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, אנפיקנין, ס'שטייט אז לגבי די מנחות טאר מען נישט נוצן אנפיקנין, זאגט די גמרא וואס מיינט דאס? אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז שמן זית שלא הביא שליש, דאס איז די זעלבע זאך, דאס איז געווען שמן זית פון די olives וואס האבן נאכנישט געברענגט קיין שליש, אויף דעם זאגט די גמרא דאס טאר מען נישט נוצן צו גיין מאכן מנחות דערפון. יעצט זאגט די גמרא צוריק צו אונז, ולמה סכין אותו, יעצט פארוואס האט מען זיי איינגעשמירט, מפני שמשהה את השער ומעדן את הבשר, ווייל די olive oil וואס איז לא הביא שליש, די שמן המור, דאס איז געווען די בעסטע זאך, דאס האט געהאט אלע מעלות אין זיך, אז ס'האט ארויסגענומען די האר, און למעשה האט ווייך געמאכט די skin, און ממילא די בנות מלכים, זיי זענען געגאנגען און דאס האבן זיי גענוצט כדי צו קענען ארויסנעמען די האר, אבער סתם די נארמאלע בנות עשירות, זיי האבן גענוצט סולת, וואס סולת איז דאך אוודאי חמץ, און ממילא אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן ס'דא נאך א זאך, ווי רש י איז מסביר בעצם רבי אליעזר קריגט זיך נישט, נאר רבי אליעזר וויל צולייגן, מ'האט שוין געהאט זיבן זאכן, איך וויל צולייגן נאך א זאך, ווי די גמרא גייט שוין זאגן יעצט, אז די point פון די אלע זאכן איז בעצם פשוט מ'זאל וויסן וועלכע זאכן איז זאכן וואס איז געווען מצוי מענטשן האבן געהאט ביי זיך אינדערהיים, און ממילא איז זייער לייכט מ'זאל צוקומען זיי צו האלטן איבער פסח, אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די אלע זאכן טאר איך זיך נישט האלטן ביי זיך אינדערהיים ווייל אויב יא וועסטו עובר זיין בל יראה בל ימצא. זאגט די גמרא ווייטער געשטאנען די משנה, זה הכלל, כל שהוא ממין דגן, איז געשטאנען די משנה נאכדעם וואס מען האט געהאט אלע משלים, ברענגט די משנה זה הכלל, זאלסטו וויסן, טאמער דו האלטסט ביי דיך אינדערהיים א תערובת חמץ, וואס הייסט, ס'איז דא אינעווייניג איינע פון די חמשת מיני דגן, זאגט די משנה, זאלסטו וויסן, ביסטו עובר בל יראה בל ימצא אויב דו האלטסט עס ביי דיך אינדערהיים. אויף דעם פרעגט די גמרא, תניא אמר רבי יהושע, זאגט רבי יהושע, וכי מאחר ששנינו כל שהוא מין דגן, הרי זה עובר בפסח, נאכדעם וואס מ'האט יעצט געברענגט דעם כלל, און מ'האט געזאגט, אז יעדע זאך וואס איז אזא מין דגן, אויב דו האלטסט עס ביי דיך אינדערהיים ביסטו עובר, און דו גייסט עובר זיין בל יראה בל ימצא, אויב אזוי למה מנו חכמים את אלו? פארוואס דארף די חכמים ברענגען א גאנצע ליסט פון זיבן אכט משלים, אכט פארשידענע זאכן וואס די משנה זאגט מיר דאס מיט דאס מיט דאס און די אלע סארט זאכן, אז דו האלטסט עס ביי דיך אינדערהיים ביסטו עובר בל יראה בל ימצא. לכאורה וואלט איך נאר געקענט שטיין די כלל. די כלל איז אז טאמער איז דא א תערובת, ס'איז דא א mixture אינעווייניג, ס'ליגט אינעווייניג חמץ, אויב אזוי ביסטו עובר בל יראה בל ימצא. איז מילא וואס דארף די משנה גיין ברענגען די גאנצע משנה דא, כותח הבבלי, שכר המדי, חומץ האדומי, זיתים המצרי, זומא של צבעים, אמנים של טבחים, קולין של סופרים, רבי אליעזר לייגט צו נאך איינס, וואס פעלט עס אויס? זאג פשוט דעם כלל, די כלל איז אויב איז דא אינעווייניג חמץ, אויב אזוי טארסטו נישט האלטן ביי דיך אינדערהיים אויף פסח. ענטפערט די גמרא, די ווארט איז, כדי שיהא רגיל בהן ובשמותיהן. די משנה האט געוואלט אז א מענטש זאל זיין רגיל אין די זאכן, מען זאל וויסן פון וואס מען רעדט, און מען זאל אכטונג געבן זאלסטו וויסן די אלע זאכן האט אינעווייניג אין זיך חמץ, און ממילא טארסטו עס נישט האלטן ביי דיך אינדערהיים. ס'קומט נישט צו זאגן א חידוש יעדע איינס פאר זיך א צווייטע זאך, דא די חידוש דאס, דא די חידוש דאס, ניין. די גמרא האט נאר געוואלט אז דו זאלסט וויסן יעדע זאך, און ממילא איז רבי געגאנגען און געשריבן אין די משנה זיבן משלים, און רבי אליעזר לייגט צו נאך איינס, און ער וויל זאגן א אכטע זאך, זאלסטו וויסן די אלע זאכן, מענטשן האבן עס געהאט, עס האט זיך געדרייט צווישן מענטשן, און מוזט אכטונג געבן, עס קומט פסח מוזטו זיכער מאכן דו נעמסט עס ארויס פון דיך אין שטוב. דערציילט די גמרא כי הא דההוא דבר כי ההוא כי כי הא דההוא בר מערבא ס'איז געווען איינער וואס איז געקומען פון ארץ ישראל איקלע לבבל איז אראפגעגאנגען צו ארץ ישראל הוה בישרא בהדיה ער האט געהאט אביסל פלייש ביי זיך האט ער געזאגט צו זיין אכסניא אמר להו האט ער געזאגט קריבו לי מדחילתא ס'איז געווען עפעס א דיפ אויפן טיש האט ער געזאגט ווייסט וואס איך האב דא מיין פלייש איך וויל עס אריינטונקען אין דעם ברענג עס נענטער צו מיר שמע דקאמרי האט ער געהערט ווי זיין גאסטגעבער ווי דער עולם זאגט דארטן, קריבו לי כותח, איינער האט געזאגט צום צווייטן, דער כותח דארטן ווייסט וואס געב מיך עס אריבער. איז כיוון דשמע כותח, די מינוט וואס ער האט געהערט כותח, פירש, האט ער געזאגט ניין סארי, איך קען עס נישט עסן, פארוואס אונז האבן דאך געזאגט פריער וויאזוי מאך איך כותח, כותח ווערט געמאכט מען לייגט אריין אלטע מילך, דאס הייסט די גאנצע כותח איז דאך א מילכיגע זאך, ער שטייט דא מיט זיין פלייש, וואס איז געווען זעהט זיך עס האט ער נישט דערקענט, האט ער פשוט געזאגט געב מיר די דיפ, די מינוט וואס ער האט געהערט אז זיי רעדן פון כותח, האט פארשטאנען דאס איז דאך געמאכט געווארן פון מילך, איך וויל דא אריין לייגן מיין פלייש, אויב אזוי פירש, האט ער זיך פורש געווען, ניין, אוודאי טאר איך עס נישט עסן, עס איז מילכיג און פליישיגס, און ממילא זאגט די גמרא אז מיט די משנה האט פשוט געוואלט די אלע זאכן מענטשן זאלן זיין פאמיליער דערמיט, מענטשן זאלן וויסן וואס ס'איז, וואס ס'ליגט אינעווייניג, און אויך איז געווען זאכן וואס זענען געווען מצוי ממילא זאלסטו אכטונג געבן זאלסט עס נישט האלטן ביי דיך אינדערהיים אויף פסח. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה הרי אלו בעזרה, די אלע זאכן האבן מיר געזאגט אז בעצם דו טארסט נישט האבן ביי דיך אינדערהיים ווייל דו וועסט עובר זיין בל יראה בל ימצא, אויב גייסט עס עסן, הרי אלו בעזרה, דו ביסט עובר אויף א לאו, און דו גייסט באקומען מלקות אויף דעם. נאר וואס, כרת האבן געזאגט אויף דעם איז נישט דא, אבער למעשה צו גיין עסן טאר איך אוודאי נישט עסן. איז בעצם די משנה האבן בעצם צוויי סארטן פעלער, ס'איז דא די תערובת חמץ, ס'איז דא די ערשטע פיר פעלער וואס זיי זענען אלעס תערובת חמץ, כותח, כותח האט אינעווייניג געהאט אין זיך אביסל ברויט, דאס הייסט ס'איז געווען בעצם א מיקסטשער און ס'איז געווען אינעווייניג געהעריגע חמץ וואס מ'האט אריינגעמישט דארטן, שכר עמדים אויך געזאגט, ס'איז דא אינעווייניג שעורים, זעלבע זאך חומץ האדומי, איז אויך דא אינעווייניג שעורים, דאס הייסט א תערובת, אינעווייניג איז דא אינעווייניג דארטן חמץ, די זעלבע זאך מזית המצרי. יעצט וזימן של צבעין ועמילין של טבחים וקולין של סופרים, דארטן בעצם האב איך געהאט א נייע מושג וואס דאס מיינט חמץ נוקשה, פשט איז אז די חמץ ליגט דארטן אינעווייניג און ס'איז בעין, מ'קען זעהן די חמץ אזוי ווי ס'איז דארטן, נאר ס'איז בעצם קאלע געווארן, ס'איז נישט געמאכט עכטיג צו עסן, דו האסט דא די דאס, די גלו גייסטו עסן? ס'איז טאקע חמצ'דיג, און דו זעהסט עס בעין, ס'נישט פשוט ליגט ערגעץ אינעם ביר אינעווייניג דו קענסט עס נישט זעהן, נאר דו זעהסט עס קלאר דארטן, נאר וואס, ס'איז נישט א זאך וואס איז געמאכט געווארן בעצם צו עסן, דאס הייסט חמץ נוקשה. איז ממילא זאגט די גמרא ס'איז געשטאנען די משנה אויף די אלע זאכן אז דו גייסט עס עסן סיי ס'איז בתערובת סיי ס'איז אלס נוקשה, זאלסטו וויסן ביסט עובר אויף א לאו, דו גייסט באקומען מלקות אויף דעם. צו דו גייסט באקומען כרת צו נישט, אויף דעם זאגט די משנה ניין, כרת דאס באקומסטו נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאן תנא דחמץ דגן גמור על ידי תערובת, ווער איז דער תנא וואס האלט לגבי חמץ גמור וואס ליגט פשוט אין א תערובת אינעווייניג, ווי למשל לגבי די ביר, ס'ליגט אינעווייניג א תערובת, ס'ליגט אינעווייניג שעורים, אדער ונוקשה בעיניה, אדער פשוט איך האב דא חמץ נוקשה, פשט איך זעה קלאר ס'איז חמצ'דיג, נאר ס'איז בעצם שלעכט געווארן, ס'איז נישט בעצם א זאך וואס איז געמאכט געווארן פאר מענטש צו עסן, ס'איז שלעכט געווארן. בלאו אז דו ביסט עובר אויף א לאו, דאס הייסט אונזער משנה זאגט דאך אז דו ביסט עובר אויף א לאו סיי חמץ בתערובת און סיי טאמער ס'איז חמץ נוקשה, איז פרעגט ער ווער דער מאן דאמר וואס האלט אז דו ביסט עובר אויף א לאו. אמר רב יהודה אמר רב, געבט רב יהודה אמר רב דעם ערשטן תירוץ און ער זאגט אזוי, ר' מאיר היא, דאס איז שיטת ר' מאיר, פארוואס דתניא אונז האבן געלערנט שעיר, דאס איז נישט שאור, נאר שעיר, א נייע זאך, דאס הייסט לאמיר דאס אביסל בעסער מסביר זיין, א מענטש מאכט א טייג, יעצט אינעם טייג אינעווייניג, בעצם לאמיר זאגן געקנעט זיין טייג, יעצט אויב גייט ער לאזן זיין טייג, און ער גייט עס לאזן ווערן חמצ'דיג, איז וואס געשעט איז יעצט די ערשטע סטעפ איז ס'ווערט ווייס, די פנים, די צורה דערפון טוישט זיך, ס'ווערט אינגאנצן ליכטיג, דאס איז די ערשטע שלב. די נעקסטע שלב איז די צווייטע שלב איז, אז ס'באקומט אזעלכע קליינע לעכער, ווי רש"י זאגט כאילו ווי אין א היישעריקן אזעלכע אזוי ווי די הערנער פון א היישעריק אזעלכע קליינע לעכער אינעווייניג. די דריטע סטעידזש איז, מען לאזט עס נאך לענגער, דעמאלס ווערט עס שוין די אלע קרעקס ווערן צוזאמען, עס ווערט אזוי איין גרויסע קרעק פון די גאנצע ברויט. און ממילא זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, ביי וועלכע סטעידזש זאג איך אז ס'איז דא א פראבלעם לגבי חמץ? דאס הייסט קלאר אזוי, ווילאנג מ'האלט אין די ערשטע סטעידזש, דאס איז יעצט ממש גוט, האסט געמאכט די לישה, האסטו יעצט געארבעט אויפן טייג, יעצט איז נאכנישט חמץ. יעצט די מינוט וואס דו לאזט עס, און ס'הייבט אן אריבערצוגיין צו די ערשטע סטעפ, פשט איז אז ס'ווערט אינגאנצן ווייס, אויב אזוי זאגט ר' מאיר, דאס איז שוין די מצב, פון יעצט און ווייטער איז עס חמצ'דיג, און ממילא אז דו גייסט עסן אזא זאך אויף פסח ביסטו עובר מדאורייתא. רבי יהודה זאגט ניין, וואס עפעס? ווען איז די זאך? ווען זאג איך ס'איז דא א איסור? דאס איז ערשט ביי די צווייטע סטעפ, ווען דו זעסט ס'הייבט אן ווערן אזעלכע קרעקס, דעמאלס זאג איך אז דא הייבט זיך אן די איסור. און ממילא זאגט די גמרא אזוי, די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז, ביי וועלכע סטעידזש זאג איך אז ס'איז געווארן חמצ'דיג? ר' מאיר זאגט גלייך, די מינוט ס'פניו טוישן זיך, ס'ווערט ווייס, דעמאלס הייבט זיך אן די איסור. רבי יהודה זאגט ניין, איין סטעפ ווייטער, די מינוט דו האסט די קרעקס אינעווייניג. און מיט דעם לאמיר יעצט פארשטיין די גמרא. זאגט די גמרא, דתניא אונז האבן געלערנט, שעיר ישרף, אויב האב איך געהאט אזא טייג וואס מ'האט עס געלאזט צו לאנג, ווי לאנג ס'איז שעיר ישרף דארף איך עס גיין פארברענען, ונותנו לכלבו, און ער געבט עס פאר זיין הונט, והאוכלו בארבעים, און איינער וואס עסט עס איז חייב מלקות. פרעגט די גמרא, לאמיר פארשטיין די ברייתא א מינוט. לכאורה, הא גופא קשיא, די ברייתא איז דאך א סתירה אין זיך אליינס, ווייל אמרת ערשט זאגסטו מיר שעיר ישרף, ערשט זאגסטו מיר די הלכה איז טאמער דו האסט דא א טייג וואס דו האסט געלאזט צו לאנג, ס'איז געווארן א מצב פון שעיר איז די הלכה ישרף, פשט איז אלמא אסור בהנאה, פשט איז פארוואס מוז איך עס גיין פארברענען, ווייל מען שטייט אויף פסח און ס'איז חמצ'דיג, אויב אזוי דו טארסט נישט קיין הנאה האבן אויב אזוי גיי און פארברען עס. יעצט והדר תני און ווייטער זאגסטו מיר ונותנו לפני כלבו, די נעקסטע סטעידזש זאגסטו געב עס פאר דיין הונט, אלמא מותר בהנאה, אז איך קען עס געבן פאר מיין הונט איז דאך פשט אז איך מעג יא האבן הנאה דערפון, סאו איך פארשטיי נישט, מעג איך האבן הנאה דערפון? כ'מעג עס געבן פאר מיין הונט? אדער ישרף? און ממילא אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הכי קאמר זאלסטו וויסן דאס איז פשט. שעיר ישרף דרב מאיר לרב מאיר דרבי יהודה לרבי יהודה, אז דו האסט דא א מצב פון שעיר, אויב אזוי זאגט די ברייתא ישרף, פון וואס רעדט מען? לפי רבי מאיר רעדט זיך אין די ערשטע סטעידזש, אז פשוט עס איז געווארן ווייס, עס איז שוין געווארן ליכטיג, אויב אזוי הייסט עס גלייך שעיר, זאגט רבי מאיר גיי עס פארברענען. רבי יהודה זאגט ניין, וואס עפעס? די סטעידזש איז אקעי, איך רעד פון די נעקסטע סטעידזש, איך רעד פון די צווייטע סטעידזש, אז ס'איז שוין געווארן קרעקס אינעווייניג, דעמאלס דארפסטו עס פארברענען. יעצט ווייטער ווען די ברייתא זאגט אונז ונתנו לפני כלבו דרבי מאיר לרבי יהודה, ווען ס'שטייט אז וואס, זאלסט עס געבן לפני כלבו, רעדט זיך דא אין רבי יהודה, און זאגט רבי יהודה, דאס וואס רבי מאיר האט געזאגט אז די גלייך ווען ס'ווערט ווייס, דעמאלס דארפסטו שוין פארברענען, זאגט רבי יהודה ניין, אין די סטעידזש, ווילאנג מ'האלט נאך אין די ערשטע סטעידזש, פשט ס'איז נאר געווארן אביסל לעכטיגער, זאגט רבי יהודה, דעמאלס קענסטו נאך געבן פאר דיין הונט, און ממילא זאגט די גמרא ונתנו לפני כלבו, דרבי מאיר, די שעיר פון רבי מאיר לרבי יהודה, כפי שיטת רבי יהודה, און ממילא זאגט רבי יהודה, דאס וואס רבי מאיר אסר'ט און ער זאגט מען דארף עס גלייך פארברענען, זאגט רבי יהודה ניין, וואס עפעס, דארפסט נישט גלייך פארברענען, אין די סטעידזש, מדאורייתא איז עס א מצה, מעגסט עס האבן קענסט גיין מאכן מצות דערפון, נאר וואס, לפי חכמים יא דא א פראבלעם, און ממילא זאלסטו עס גיין געבן פאר דיין הונט, אבער הנאה האבן מעגסטו יא האבן. יעצט והאוכלו בארבעים, די דריטע סטעידזש וואס די ברייתא האט געזאגט אז איינער וואס עסט אזא שעיר, וואס בעצם די שעיר איז צוגעגליכן צו חמץ נוקשה, פשט איז דו האסט דא פאר זיך א טייג, דו האסט דא פאר זיך חמץ נאר ס'נישט ראוי לאכילה, ווייל ס'נישט ס'נישט חמצ'דיג, ס'איז נישט פסח'דיג, ס'איז עפעס אזא מצה וואס די גאנצע טייג איז נישט געמאכט מער צו עסן. אויף דעם זאג איך אז וואס, אז דו עסט עס זאלסטו וויסן לוקה ארבעים. ווי וועם גייט עס? זאגט די גמרא אתאן לר' מאיר, דאס גייט כפי שיטת ר' מאיר, די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין פארוואס דווקא מוז עס זיין לפי ר' מאיר. שמועסט די גמרא אויס, שמעינן ליה, זעה איך דאך פון דא לר' מאיר, נוקשה בעיניה בלאו, אז אויב דו האסט חמץ נוקשה, און דו האסט עס געגעסן, ביסטו עובר אויף א לאו. ווייל דו זעסט דאך ר' מאיר זאגט, אויף אזא מצב ישרף, אויב ס'איז שוין געווארן, ס'איז געווארן לעכטיגער זאגט ר' מאיר ישרף, און אויב האסט עס נישט פארברענט נאר דו האסט עס געגעסן, וואס דאס איז דאך ממש חמץ נוקשה, ס'איז א חמץ וואס איז קאליע געווארן, ס'איז מער נישט געמאכט ריכטיג פאר א מענטש צו עסן, און ר' מאיר זאגט ביסט עובר אויף א לאו. און ממילא זאג איך דיך, אונזערע משנה האסטו געהאט א שאלה, ווי וועם גייט אונזערע משנה? זאג איך דיר, אונזער משנה שיטת ר' מאיר. זעסט דאך ר' מאיר זאגט דאך דארטן אז חמץ נוקשה איז עובר אויף א לאו, און ממילא זאגט די גמרא וכל שכן חמץ דגן גמור על ידי תערובת. זאגט די גמרא, מה דאך ר' מאיר האלט ביי חמץ נוקשה, פשט איז אז די חמץ איז דא פאר אונז, אבער ס'איז קאליע געווארן, זאג איך אז וואס? אז דו ביסט עובר אויף א לאו, ממילא וועט ר' מאיר זיכער האלטן, טאמער כ'האב חמץ בעין, איך האב פשוט על ידי תערובות, איך האב דא א ביר וואס אינעווייניג ליגט גוטע, געשמאקע חמץ, וועט ר' מאיר אוודאי האלטן אז דו ביסט עובר אויף א לאו. און ממילא האסטו געפרעגט אונזער משנה ווי וועם גייט אונזער משנה, וועל איך דיר זאגן, אונזער משנה שיטת ר' מאיר, ווייל ר' מאיר זעסט דאך, ער האלט דאך, מה דאך וואס ער האלט ביי די שוואכערע חמץ, ווי חמץ נוקשה האלט ער ביסט עובר אויף א לאו, קל וחומר ביי א שטארקערע חמץ, ווי חמץ על ידי תערובות אוודאי ביסטו עובר אויף א לאו. און ממילא זאגט די גמרא, איז דאס געווען די ערשטע תירוץ פון רב יהודה וואס ער האט געזאגט בשם רב, אז אונזערע משנה איז שיטת ר' מאיר, און איך האב א קל וחומר, מה דאך חמץ נוקשה ביסטו עובר אויף א לאו, אוודאי און אוודאי חמץ על ידי תערובות ביסטו עובר אויף א לאו. רב נחמן אמר, רב נחמן געבט נאך א תירוץ און ער זאגט, רבי אליעזר היא, אונזער משנה איז נישט ר' מאיר, נאר אונזער משנה איז רבי אליעזר, דאס הייסט אזוי, ער קריגט זיך נישט אויפן פאקט, די משנה איז ער טאקע מסכים, אונזער משנה זאגט אונז, אז אפילו דו האסט נישט געהעריגע חמץ בעין, נאר דו האסט דא א חמץ על ידי תערובות, אדער א חמץ וואס איז על ידי נוקשה, זאגט אונזער משנה ביסטו עובר אויף א לאו. נאר צו זאגן אז דאס איז ר' מאיר, דאס קריג איך זיך דאס בין איך נישט מסכים, איך האלט ס'איז ר' אליעזר. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ברענגט א ברייתא, על חמץ דגן גמור, ענוש כרת, א מענטש וואס עסט חמץ דגן, וואס הייסט פשוט געהעריגע חמץ און נעמט עס אריין אין מויל אויף פסח, עסט א כזית, אוודאי ביסטו עובר אויף כרת. על עירובו בלאו, אבער אויב ס'איז געווען די חמץ איז געווען איינגעמישט אין א צווייטע זאך, ס'איז נאר על ידי תערובות, דעמאלטס ביסטו עובר אויף א לאו. ווער איז דאס? דברי ר' אליעזר. וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין, על חמץ דגן גמור, אז דו האסט געהעריגע חמץ, אוודאי, ענוש כרת קומט דיר כרת. על עירובו, אבער אויב ס'איז א אויסגעמישטע זאך, פשט איז דו זעהסט עס נישט קלאר, זאגן חכמים, בלא כלום, ביסט גארנישט עובר. און ממילא זאגט ער אזוי. זעהסטו דאך דא אז שיטת רבי אליעזר איז אז אויף חמץ וואס איז על ידי תערובות ביסטו עובר אויף א לאו, ס'איז טאקע נישט אזוי שטארק ווי געהעריגע חמץ, ווייל געהעריגע חמץ איז דא כרת, און דא איז נישט דא קיין כרת, אבער למעשה אז דו האסט על ידי תערובות זאגט רבי אליעזר ביסטו עובר אויף א לאו. יעצט ושמעינן ליה לרבי אליעזר דאמר חמץ דגן על ידי תערובות בלאו, און ממילא זאגט ער, זעהסטו דאס שטימט דאך ממש נישט מיט אונזערע משנה, איי אונזער משנה לייגט דאך צו אויכעט אז חמץ נוקשה ביסטו אויכעט עובר אויף א לאו, זאגט ער אוודאי, וכל שכן נוקשה בעיניה, אוודאי טאמער דאס איז קלאר פאר דיך, און ממילא זאגט ר' נחמן אזוי. מה דאך על ידי תערובות, וואס איז א שוואכערע סארט חמץ, ווייל למעשה איז עס איינגעמישט אינעווייניג דו זעסט עס נישט קלאר, זאגט רבי אליעזר ביסט חייב און דו ביסט עובר אויף א לאו, אויב אזוי אוודאי און אוודאי חמץ נוקשה, דו האסט ממש פאר דיך א טייג, ס'איז ממש געהעריגע חמץ וואס ליגט פאר דיך, נאר וואס ס'איז נישט אזוי געשמאק צו עסן, ס'איז נישט עכט געמאכט צו עסן, אבער למעשה אויב דו עסט עס, אוודאי מוז רבי אליעזר האלטן ביסט עובר אויף א לאו, און ממילא זאגט ר' נחמן, איך האלט די שטערקערע חלק איז די חלק וואס אזוי ווי זאגט ער ער פשוט ער דרייט אויס דעם חלק און ער זאגט אזוי די שטערקערע חלק איז חמץ נוקשה חמץ נוקשה איז אסאך שטערקער ווייל חמץ נוקשה איז בעין דו האסט עס ממש פאר דיך איי עס איז נישט עכט געמאכט צו עסן דאס שטערט מיר נישט אבער עס איז חמץ נוקשה עס איז ממש פאר דיך און ממילא זאגט ער איך האב דאך א קל וחומר מה דאך די שוואכערע, די תערובות, ביסטו חייב, און דו ביסט עובר אויף א לאו, אוודאי אויף נוקשה ביסטו עובר אויף א לאו. דאס הייסט די מחלוקת בעצם צווישן ר' נחמן מיט רב איז געווען וואס איז געווען די שטערקערע חלק. רב יהודה בשם רב האט געזאגט אז די שטערקערע חלק איז די תערובות, און ממילא זאגט ער מה דאך די נוקשה וואס דאס איז חייב בלאו, אויב אזוי אוודאי על ידי תערובות ביסטו עובר אויף א לאו. מה שאין כן ר' נחמן זאגט ניין פארקערט, וואס איז די שטערקערע זאך דאס איז די תערובות, נאר וואס די נוקשה איז שטערקער, און ממילא זאג איך דיר מה דאך די תערובות וואס דארטן ביסטו עובר אויף א לאו, אוודאי און אוודאי ווען ס'קומט צו חמץ נוקשה ביסטו אויך עובר אויף א לאו. און ממילא זאגט ער אזוי, רב יהודה אמר רב זאגט אונזער משנה איז ר' מאיר, און ווייטער קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם חלק צו מ'איז יא עובר אויף א לאו צו נישט, נאר ווער זאגט אונזער משנה זאגט רב יהודה אמר רב אונזער משנה איז ר' מאיר. רב נחמן זאגט ניין, איך בין מסכים מיטן דין, איך בין מסכים אז סיי חמץ נוקשה און איך בין מסכים סיי חמץ בתערובות, ביידע בין איך מסכים אז דו ביסט טאקע עובר אויף א לאו, נאר וואס, ווער זאגט אונזער משנה זאגט רב נחמן, רבי אליעזר היא, און ווייטער די מחלוקת צווישן זיי איז, וואס איז די שטערקערע זאך? לפי רב יהודה אמר רב די שטערקערע זאך איז די חמץ על ידי תערובות, און איך לערן עס ארויס מה דאך נוקשה אוודאי און אוודאי תערובות. מה שאין כן לפי ר' נחמן פארקערט, די שטערקערע חלק איז די נוקשה, און איך לערן עס ארויס, מה דאך תערובת ביסטו עובר אויף א לאו, אוודאי און אוודאי ביי חמץ נוקשה ביסטו אויך עובר אויף א לאו. זאגט די גמרא, ורב נחמן, מאי טעמא לא אמר כרב יהודה, רב נחמן, וואס ער האלט אז די חמץ נוקשה דעיקרא, וואס האלט ער נישט אזוי ווי רב יהודה, פארוואס קען ער נישט זאגן אז אונזער משנה גייט אזוי ווי רב מאיר? אמר לך זאגט ער דיר פשוט, דילמא עד כאן לא קאמר רב מאיר התם, אלא נוקשה, דווקא באשאו ווען זאגט רב מאיר דאס איז דווקא ווילאנג ס'איז חמץ נוקשה בעיניה, פשט איז דו האסט עס דא פאר דיך, און ממילא איז עס טאקע א חמור'דיגע זאך, און ממילא וועגן דעם זאגט ר' מאיר דארטן אז דו ביסט עובר. אבל חמץ דגן גמור על ידי תערובת, לא. אבער קען זיין ר' מאיר וועט נישט מסכים זיין על ידי תערובת אז דאס איז א שטערקערע זאך, אפשר ר' מאיר וועט האלטן אזוי ווי איך, אז פארקערט תערובת איז שוואכער, ממילא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. ורב יהודה מאי טעמא לא אמר כרב נחמן, פארוואס זאגט רב יהודה, פארוואס זאגט ער נישט אזוי ווי ר' נחמן? זאגט די גמרא זייער גוט, אמר לך, עד כאן לא קאמר רבי אליעזר התם אלא חמץ דגן גמור על ידי תערובת, דווקא דארטן זאגט רבי אליעזר ביי חמץ על ידי חמץ גמור על ידי תערובת, וואס דאס איז א שוואכערע זאך דווקא דארטן זאגט ער, אבל דאס איז א שטערקערע זאך וועגן דעם זאגט ער דאס, אבל נוקשה בעיניה לא אמר, אבער קען זיין ווען ס'איז נוקשה וואס בעצם דאס האלט ער, דאס איז אפשר נישט אזוי זאגט ער דארט אין די הלכה נישט אזוי, און ממילא זאגט יעדער איינער איך האלט נישט איך רב נחמן האלט נישט אזוי ווי רב יהודה, און רב יהודה זאגט איך האלט נישט אזוי ווי רב נחמן, ווייל קען זיין דווקא ווען האבן זיי געזאגט זייער הלכה דאס איז ביי די מער חמור'דיגע, אבער די אנדערע זאל זיין מער חמור'דיג, אפשר האלט ער נישט אזוי, און ממילא קיין ראיה פון דארט קען איך נישט ברענגען. ענדיגט די גמרא צו, תניא כוותיה דרב יהודה, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אזוי ווי רב יהודה, אז וואס אז בעצם אז תערובת אז די תערובת פון חמץ, דאס הייסט טאמער איז חמץ איינגעמישט אין עפעס, איז דאס אסאך א שטערקערע פארם פון חמץ. ווי וועל איך דיר ברענגען א ראיה? ווייל ס'שטייט אין פסוק כל מחמצת לא תאכלו, די תורה זאגט אונז כל מחמצת לא תאכלו, לכאורה וואלט געקענט שטיין דא כל חמץ לא תאכלו, פארוואס שטייט כל מחמצת לא תאכלו? אויף דעם זאגט די גמרא, לרבות, דאס קומט איינצושליסן, אז זאלסטו וויסן אז נישט נאר חמץ אליינס וואס איז ממש די מקור החמץ אליינס, נאר מחמצת, א זאך וואס ליגט אונטער דעם עפעס א שוואכערע סארט חמץ, דאס איז אויך אינקלודעד. וואס לייג איך אריין אין דעם? לייגט אריין אין דעם זאכן וואס זענען תערובות. זאגט ער אז וואס? כותח הבבלי, ושכר המדי, וחומץ האדומי, וזיתום המצרי. דאס זענען אלע סארטן חמץ וואס זענען על ידי תערובות, די זאכן פאלן אונטער כל מחמצת לא תאכלו. די תורה וואלט געקענט זאגן כל חמץ לא תאכלו, וואס זאגסטו מיר כל מחמצת? פשט איז אז די זאכן ליגן אלעס אונטער מחמצת, און ממילא יעדע זאך וואס איז על ידי תערובות, ס'ליגט אינעווייניג חמץ, אויב אזוי זאג איך דיר אז וואס, דאס ביסטו אויכעט עובר. יכול יהא ענוש כרת, וואלט איך קען מיינען, אזוי ווי ווען דו עסט נארמאלע חמץ באקומסטו כרת, אויב אזוי פאר די אלע ווען ס'איז געווען על ידי תערובות באקומסטו כרת. אויף דעם זאג איך דיר ניין, תלמוד לומר, כי כל אוכל חמץ ונכרתה, ווען מען רעדט לגבי כרת שטייט קלאר די ווארט חמץ, און ממילא זאג איך דיר וועלכע זאך באקומסטו כרת, דאס איז דווקא ווען ס'איז די אבי אבות החמץ, דאס הייסט ס'איז עכטיגע ריכטיגע חמץ פאר זיך. אבל חמץ דגן גמור ענוש כרת, דווקא ווען דו האסט חמץ גמור פאר זיך דעמאלטס באקומסטו כרת, ועל עירובו בלאו, אבער טאמער דו עסט עס נאר מיט עירובו, דאס הייסט נאר טאמער ס'איז א תערובת חמץ, דעמאלטס איז דאס א שוואכע מדריגה, דאס לערן איך ארויס נאר פון כל מחמצת, א לאו איז טאקע דא, אבער צו זאגן באקומסט כרת דאס נישט, ווייל ביי כרת שטייט חמץ נישט מחמצת, חמץ וואלט טאקע געמיינט יעדע שטארקע זאך, אבער נישט די תערובת. וואלט געשטאנען לגבי כרת כל מחמצת, אז וואס? כי כל אוכל מחמצת ונכרתה, וואלט איך טאקע צוגעלייגט זאכן וואס זענען על ידי תערובת. יעצט וואס לגבי עונש כרת שטייט דארטן חמץ, אויב אזוי זאג איך נאר די אבי אבות פון חמץ, די זאכן וואס זענען ריכטיגע געהעריגע חמץ, אבער נישט זאכן וואס זענען על ידי תערובת. איז פירט די גמרא אויס, מאן שמעת ליה דאמר על ידי תערובת בלאו, ווער איז דער וואס האט געזאגט אז על ידי תערובת, אז ווען דו עסט א זאך מיט א תערובת ביסטו עובר אויף א לאו, ר' אליעזר היא, האבן מיר געזאגט דאס איז געווען דא אויבן, אזוי ווי ר' אליעזר האט זיך געקריגט מיט חכמים, האבן זיי דאך געזאגט אז די מינוט וואס דו גייסט עסן חמץ על ידי תערובת, ביסטו עובר אויף א לאו, חכמים האבן זיך געקריגט מיט דעם. אויב אזוי זאג איך דיר דא אז וואס? ווער איז די ברייתא דא? די ברייתא איז דאך אוודאי רבי אליעזר אויב אזוי, ווייל דו זעסט דאך קלאר די ברייתא זאגט נאר וואס לערן איך ארויס פון מחמצת? נאר תערובת, ואילו נוקשה בעיניה לא קאמר, אבער פון נוקשה אליינס, דאס רעדט ער נישט. און ממילא זעהסטו דאך פון דא, שמע מינה, פארוואס זאגסטו מיר נישט אז כי כל מחמצת ליגן אין דעם חמץ נוקשה, ווי למשל די גלאז וואס מען האט גענוצט, אדער די אנדערע דריי זאכן דארטן, פארוואס ברענגסטו מיר נאר משלים פון תערובות, שמע מינה, נוקשה לרבי אליעזר לית ליה, נאר וואס, זעה איך פון דא אז וואס, אז ער האט געהאלטן אז נוקשה דאס איז א שוואכערע זאך. און וואס איז די שטערקערע זאך? דאס איז תערובת חמץ, און ממילא ווייטער אויב אזוי האב איך א ראיה צו רבי יהודה, און איך קען זאגן, מה דאך וואס איך זע אז רבי מאיר זאגט אז לגבי חמץ נוקשה ביסטו עובר אויף א לאו, אוודאי און אוודאי ווען עס קומט צו חמץ וואס איז געווען על ידי תערובת וואס דאס איז אסאך שטערקער, הא ראיה דאס האב איך ארויסגעלערנט פון מחמצת און נישט חמץ נוקשה, איז דאך א ראיה אויב אזוי אז תערובת איז שטערקער, און ממילא האב איך א ראיה צו שיטת רבי יהודה.